Nissa Pantai es una associacion culturala fondada en lo 1971, qu'a festejat doi ans fa lu sieu 50 ans e a coma objècte la defensa e la promocion de l'occitan e plus particularament dau niçard e de l'alpenc. Alora, Vocàlia das Palhons es un festenau qu'avèm creat perque avèm d'activitats dins diferenti comunas. Avèm d'activitats a Coarasa, a Pelhon, a Cantaron, a Niça. E donc si siam dich, cen que li a en comun emé toti aquesti comunas es lo flume Palhon. Lo flume Palhon que a diferenti brancas, i a cinc Palhons, e es ver que aquesta setmana avèm començat dijòus a Coarasa, a costat dau sorgent dei Palhons, e a Coarasa avèm fach de ràdio, una bèla emission, emé l'artista Joan-Loís Ruf. Joan-Loís. Bona sera, e merci tot plen de m'aver convidat esto sera. E avèm doi autres convidats tanben que, alora, son pas venguts, mas son presents. Es lo mistèri e lo miracle, puslèu, dau dirècte. I a donc a Cédric Roussèu, qu'es de Tolosa, e Esther Miramar. Donc, avèm doi convidats de Tolosa, Esther e Cédric. Ieu pensi que la mieu musica es niçarda, finda se li a pas de paraula. Un pauc coma, per exemple, i a la pintura niçarda. I a Gustave-Adolphe Mossa, es un pintre niçard, verament niçard, e pura i a pas de paraula en la pintura. Es parier. E es ver que deman serem a Niça, es aquí que si gita Palhon, es aquí que si tròva la fos de Palhon, e serem dins la Vila Vielha, lo Babazouk de Niça, dins lo teatre Francis Gag. Emé la musica Lo Cepon que ne'n ven de Vença, son de provençau. La nòstra chorma de teatre, la chorma de Nissa Pantai, juguerà una pèça de teatre que si sona Nissa Pantai, que durarà una mièja oreta, e li porrem veire Cyril, per exemple, que serà vestit en mètge. Intratz! Intratz, madama, intratz. Bòna, doctor, siáu aquí per... Dona Dies de Mai! Siáu ieu, lo grand mètge Falabrac! E vau endevinar la vòstra malautia. Levatz lo vòstre vestit. Ma siáu pas aquí per ieu, siáu venguda per lo mieu òme. La lenga es un pauc blua. Non, tot va ben. Es just un pauc chocaton, ma ren d'autre. Normal. Siáu pas malaut! Madama! Ah! Que fa aquí aquela creatura de malur? Monsieur lo curat, la situacion es pro seriosa, cau tot eprovar. Son endemoniadi! E après, aurem una pèça d'una chorma professionala que si sòna La Rampe, que ne'n ven de Montpelhier, e aquí ne'n van jugar una pèça que parla de Molière. E Molière es important perque Molière es pas un nom francés, es un nom occitan, perque Molière a viugut a Pesenàs, dins Erau, e aquí anam veire la confrontacion entre la lenga francesa e la lenga occitana en aquesta bèla pèça que si sòna Molière d'òc. E de l'umida es una indicacion de la calor e secaressa que se tròba en dedins. Nous avons là... E vòstras dejeccions. Pardon ? Votre merde. Cossí se presenta? Ah, mais écoutez, je ne comprends rien à tout cela et je veux simplement boire un coup. Alora, lo bilan d'aquesta quinta edicion, ben, es estat fòrça positiu e encoratjant, podèm dire, perque especialament lo balèti Alevin serà una gròssa escomesa. L'atalier de coïna èra un moment extraordinari qu'avèm passat. L'atalier de ràdio, cada an, es totjorn un moment convivial. E la musica niçarda si deu pas arrestar sus de cen que s'es fach denant, ma cau crear de causas nòvi. Es encoratjant e per l'avenir, avèm retengut toti li causas positivas, siam ja dins la reflexion per desvolopar tot aquelu ponchs per l'an que ven, per la sesena edicion. Donc, la sesena edicion qui si debanarà segurament au meme moment e que serà, donc, e que vi convidam ja de venir participar.